La Cerro Bandera es un spot, es un lugar, es un mirador donde podemos llegar y ver y gozar de vistas totalmente espectaculares, donde vamos a poder ver todo el Valle Central, todo lo que nos ofrece Costa Rica desde la montaña de Escazú. Seamos positivos, no va a pasar nada. No, vea. No termina. Ay, qué picha. Cuidado, cuidado, cuidado.